wise woman acts and edifies. La mujer sabia se levanta. A wise woman stands up. La mujer sabia trabaja. A wise woman works. La mujer sabia busca la manera de mantener. A wise woman looks for the way to maintain her home. Y esta mujer, and this woman, desciende del asno. She comes down from her ass. Para pedirle a su padre, to ask of her father, esas fuentes de agua. Those fountains of water. Y puedo ver o me imagino, and I can see or I imagine, a este anciano, this old man, cuya existencia había estado inclinada hacia esa posición 45 años, whose existence had been inclined to that position, esperando ese día, waiting for the day, de poseerla, Hebrón, to possess, de poseer la heredad, to possess what was his. Cuando llega el tiempo, le dice a Josué, when the time comes, he says, dame ese monte, give me that mountain. Tú oíste, you heard, cuando Jehová le dijo a Moisés, when the Lord God said to Moses, o a través de Moisés, or through Moses, Jehová me prometió, the Lord promised me, Jehová me aprobó, the Lord Jehová me dijo, he told me, que esa era mi heredad, that is mine, y que no solamente sería mía, and it wouldn't only be mine, que sería también de mi descendencia, that it would be to my descendants, de mi familia, to my family, de mis hijos, to my children. Así que una persona, let me see a person, que tiene visión, that has vision, que tiene un compromiso, that has compromise, que ha peleado, that has fought, que ha luchado, that has fought, por lo que desea, for what he desires, por una heredad, for something his, y ya sabe, and he knows, que lo que le queda es poco tiempo, that he only has a few time. Yo creo, I believe, que anhela, that he desires, ver, seeing, en su descendencia, in his descendants, sucesores, people to follow, gente, people, que entienda, that understand, que capte, oh glory, la heredad, to take his vision, que capte la visión, to captivate the vision, que entienda, to understand, que esto no se puede caer, we can't let this fall, que esto no puede quedarse aquí, this can't stay like this, que esto hay que seguirlo, we gotta continue it, que esto hay que poseerlo, we gotta possess it, que esto hay que ir hasta el final, we gotta go to the final end. Aleluya, aleluya. Nadie que haya luchado, nobody that has fought, como luchó Caleb, like Caleb fought, que esperó 45 años, who waited 45 years, que se mantenía, that he maintained himself, vivo, alive, vivo, alive, 85 años, 85 years old, pero decía, but he said, me siento, I feel, como cuando tenía 40, like when I was 40, me siento joven, I feel young, porque no me puedo morir, because I can't die, sin ver, without seeing, lo que Dios, what God, me ha prometido, has promised me. Por eso, that is why, yo creo, I believe, que ese momento, that that moment, cuando se despedía, when they were saying goodbye, cuando su hija se iba con su esposo, when his daughter was leaving with her husband, que era un momento especial, that it was a special moment, seguramente un poco emocionado, definitely an emotional, un poco triste, maybe sad, melancólico, maybe melancholy, de ver que su hija sale de su casa, see that his daughter's leaving his house, y ella, and she, desciende del asno, she comes down from her donkey, hasta aquí, here, seguramente, surely, Caleb dijo, Caleb had said, se va ahora mi hija, my daughter's leaving now. Quién sabe si la vuelva a ver. Who knows if I'll see her again? ¿Qué será de aquí para allá? What's going to happen from here to there? ¿Qué será de lo que Dios me dio? What will happen with what God gave me? De lo que Dios me entregó. With what God gave me. Pero ve que su hija se detiene. But you see that his daughter stays. Y desciende del asno. She comes down from her mule. Por eso la palabra de Dios dice aquí. That's why the word of God says here. Que entonces le dice Caleb, ¿qué tienes? So Caleb said unto ¿qué le her, pasa?
What's wrong? What's going on? ¿Será que se quiere regresar? Is it you want to come back? ¿Siente tristeza? Are you sad? ¿Qué es lo que está pasando? What is happening? ¿Qué tiene? What's wrong? ¿Qué le está pasando? What is happening? ¿Qué le está sucediendo? What is going on? ¿Qué pasa? What's happening? ¿Por qué no avanza? Why don't you go? Y cuando la mujer le dice, su hija le dice, and when his daughter says to him, concédeme un don. Give me a blessing. Yo creo que este hombre dijo, I believe that this man se maravilló. Yo creo que tuvo que llorar. I believe he had to cry. Ya era un anciano. He was an old man. Yo creo que ya pasaba de los 100 años. I believe he was over 100. Y ver a su hija, and to see his daughter, pudo ver. He could see. Y dijo, and he said, en su corazón seguramente, in his heart surely, esta tiene, this one has, lo que yo también tuve, what I also had, esta tiene, this one visión, has, vision, está viendo más allá, she's seeing further, de las limitaciones, than the limitations, está viendo más allá, she's seeing further, del presente, of what's present, del momento, of the moment, de lo que en este instante está ocurriendo, that in this instant, ella está mirando más allá, she's seeing further on, ella quiere poseer más allá, she wants to take more, ella quiere anhelo profundo, she wants more. Seguramente dijo, surely he said, veo mi ADN ahí en esta muchacha. I see my DNA in this young lady. Veo ese ADN también en mi sobrino. I see the same yerno ahora. In my nephew. Qué pareja visionaria. What a visionary. Se encontró. ¿Qué quiere? What do you want? Ella dijo, she said, un don. A blessing. A blessing. Quiero fuente de agua. A fountain of water. Aleluya, aleluya. Ella, she, usó la identidad. Used her identity. Ella entendía, she understood, que era hija legítima de Caleb. That she was a legitimate daughter of Caleb. Que tenía un padre. That she had a father. Que no era huérfana. That she wasn't an orphan. Que no era bastarda. That she wasn't a bastard. El Señor nos ha recibido. The Lord has nos ha adoptado a usted y a mí. Adopted you and I. Como sus hijos. As his children. Y como hijos. As his children. Hemos heredado derechos. We have an inheritance. Privilegios. Privileges. Somos. We are. Herederos. We are inheritors. Con heredero con Cristo. Oh, with Jesus Christ. Aleluya. Aleluya. Ella dijo, yo no estoy sola. She said, I'm not alone. Yo tengo un padre. I have a father. Y tengo un padre que tiene. And I have a father that has mucho que darme. A lot to give me. Es el que me puede dar. He's the one that can give me. Si me voy de aquí. If I leave here. Y no pido lo que tengo que pedir. And I don't ask what I have to ask for. ¿Qué será de mí? What will happen to me? Este es, dijo ella, this is my time. El momento. It's my moment. La hora. The time. De pedir. To ask. Un don. A blessing. De pedir. To ask. Fuente de agua. Fuente de agua. De pedir la vida. To ask for life. De pedir la llenura. To ask the filling. De pedir el poder. To ask for fire. No estamos pidiendo a cualquiera. We're not asking anyone. No le estamos pidiendo a un ídolo. We're not asking an idol. No estamos aquí para adorar un hombre. We're not here to praise a man. No estamos aquí para abrazar una religión. We're not here to oye, estamos aquí para adorar al Padre. To ask the Father. Para adorar al Hijo. Para adorar al Espíritu Santo. Holy de Dios. Of God. No somos huérfanos. We are not orphans. Tenemos un padre. We have a father. Que todo lo puede. That can do all things. Que todo lo puede. That can do all things.
ways. Aleluya. Aleluya. Tenemos que descender. We have to descend. Ella descendió del asno. She came down from the donkey. Ese asno puede representar. That donkey can represent. La comodidad. The comfortness. La indiferencia. The indifference. Donde cada uno está sentado. Every one of us is seated. Ella dijo. She said. Desde aquí no puedo. From here I can't. Tengo que descender. I have to come down. Tengo que bajarme. I have to come down. Tengo que bajar para poder pedir. I have to come down so I can ask. Yo creo que esta noche. I believe that hay tonight. Hay que bajar. We gotta come down. Hay que bajarlo. We gotta come down. Hay que bajarlo de la comodidad. We gotta come down from comfort. Holy Spirit of God, oh glory. Glory, glory. Hallelujah. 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 Tenemos que acercarnos a Dios con fe. We have to come close to God with con faith. Esperanza. With hope. Con certeza. With certainty. Que Él puede darnos. That He can give us. Que Él puede otorgarnos. That He can put on us. Debemos entender. We must understand. Que sin Dios. That without God. Sin su gracia. Without His grace. Sin su santa unción. Without His holy anointing. Sin su respaldo. Without His backing. Nada podemos hacer. We can do nothing. Nada podemos hacer. We can do nothing. Es su gracia. It is His grace. Es su poder. It is His power. El que abre puerta. That opens doors. El que abre camino. That opens the way. Es el poder de Dios. It's the power of God. Que nos fortalece. Strengthens us. Asa entendía. Asa understood. Conocía bien. She knew very well. Qué era lo que necesitaba. What it was that she needed. ¿Cuál era su necesidad? What was her need? ¿Cuál era su prioridad? What was her priority? Aleluya. Aleluya. Ella había recibido una porción de tierra. She had received a plot of land. Pero esta tierra. But this land. Estaba seca y árida. Was dry. Ella no se conformó solo con tener la tierra seca y árida. She didn't conform with having a dry land. Porque de qué nos sirve tener una posición, position, tener un nombramiento, title, ocupar un espacio, space, tener un título, title, si estamos secos, dry, si estamos áridos, dry, si estamos muertos, dead, no pasará nada. Nothing will happen. Frenaremos la obra. We will stop the work. Pero si su gracia está sobre nosotros, but if His grace is upon us, su gracia es mayor, His grace is greater, su gracia nos llevará adelante, His grace will take us forward. Aleluya. Aleluya. Ella dijo, she said, todo el tiempo, all the time, desde mi niñez, ever since I was young, he estado, I have been, en el desierto, in the desert, en esta tierra árida. In this dry land. Este es mi momento. This is my moment. Ella entendió. She understood. Este es el momento. This is the moment. Esta es la oportunidad. This is the opportunity. De cambiar mi futuro. To change my future. Esto es. This is. Lo que yo necesito. What I need. Yo necesito hoy agua. I need fountain. Agua. Water. Esta es mi oportunidad. This is my opportunity. Para lograr. To have. Lo que necesito para el futuro. What I need for my future. Y solo mi padre. And only my father. Me lo puede otorgar. And give it to me.
¿Cuántos entienden? How many understand? Que este es el momento. That this is the moment. Que esta es la noche. That this is the night. Que Dios nos ha reunido that aquí. God has united jóvenes, us. Young people. ¿Cuántos entienden? How many understand? Que este es el momento. This is the moment. Que esta es la época. This is the time. De los Estados Unidos. Of the United States. Que vivimos. And we live. Los días finales. Oh. Que se requiere. De gente que entienda. Of people that understand. Esta es la hora. This is the end. Este es el momento. This is the moment. Esta es la oportunidad. The opportunity. Para no quedarnos secos. To not stay dry. Para no quedarnos como siempre. To not stay like we always are. Esta es la noche. This is the night. Para descender. To come down. Para humillarnos. To humble ourselves. Para decirle Padre mío. To say my Father. Dame un don. Give me a blessing. Dame la unción. Give me anointing. Dame el fuego. Give me the fire. Dame la visión. Give me the vision. Enciende mi vida. Okay. Yo quiero irme de aquí. Oh, I don't want to leave here. Con el agua. With the water. Con la palabra. I want to leave with the word. Con el fuego. With the fire. Del Espíritu Santo. Of the Holy Spirit. No me voy a ir seco. I'm too dry. Caleb le dio las fuentes de arriba. Caleb gave him the fountains of above. Y las fuentes de abajo. And the fountains of below. Esta es la hora. This is the hour. Que necesitamos. That we need. Que se abran las fuentes de arriba. That the fountains of above are open. Y nos sea suministrado. And we can be given. Los recursos espirituales. Spiritual resources. Pero que también necesitamos. But that we also need. Las fuentes de abajo. The fountains of below. Los recursos materiales. Material resources. Para avanzar. To advance. Para ir al frente. To go forward. Para ir adelante. To go forward. Para conquistar cada estado. To conquer every state. Para llegar. To get to. Donde no hemos llegado. Where we have not. Esta es la hora. This is the hour. Esta es la hora. This is the hour. La fuente está. The fountains are fluyendo. Flowing. La fuente de arriba. The fountain above. Está fluyendo. It's flowing. Está cayendo. It's falling. Su gloria está aquí, hermano. Su lluvia está cayendo. His rain is falling. Quítela el paraguas. Take away the umbrella. Quite la sombrilla. Take away the umbrella. Deje. Let it. Que le caiga el agua. Let it fall upon you. Déjese humedecer. Let it be washed. Déjese bañar. Let it be washed. Por el agua del Espíritu. By the waters of the Spirit. Por el agua de la unción. The waters of the Spirit. Por el agua del Pentecostés. The water of Pentecost. Pídalo ahora. Ask for it now. Pídalo. Ask for it. Dile. Hey, ask for it. Padre mío. My Father. Bautízame. Baptize me. Lléname. Fill me. Entienda. Understand. Esta es tu oportunidad. This is your opportunity. Este es el momento. This is the moment. No dejes escapar esa oportunidad. Don't let it go. Entienda lo que entendió Axa. Understand what Axa understood. Dijo, esta es la hora. She said, this is the hour. No me voy sin el agua. I'm not leaving without water. No voy a ir sin tu bendición, Padre. Leaving without your blessing. Abasalaya, su gloria está aquí. Está fluyendo. Está fluyendo. They're flowing. Está fluyendo. They're flowing. Arrebate esa bendición. Oh, take hold of that blessing. No se vaya. Don't leave here. No salga de aquí. Don't leave here. Sin llevarse. Without taking with esa, you. Ese regalo. That gift of God. Ese don. That gift of el God. El poder. The power. La unción. The anointing. Pídalo. Ask for it. Recíbalo. Receive it. En el nombre de Jesús. Pídelo con fe. Ask for it with faith. Arrebátalo con fe. Take hold of it with faith.
Acérquese a Dios con fe. Come close to God con esperanza. With hope. Con anhelo. With desire. Con visión. With vision. Aleluya. Está oyendo el clamor de esta iglesia del movimiento misionero mundial aquí en los Estados Unidos. Conoce el sentir y el deseo de nuestro corazón. Aquí estamos, Padre. Mira la respuesta de este tu pueblo, estos obreros, estos pastores, estos jóvenes. Recibe. Recibe. Da que Dios te dote en esta noche con talentos, con dones. Da que Él te dote en esta noche para que seas un instrumento para gloria de su nombre. Gime en la presencia del Señor. El Espíritu Santo se está derramando en una forma poderosa esta noche. Y esta iglesia aquí en los Estados Unidos está siendo llena del Espíritu Santo de Dios. Él está capacitando. Recibe ahora. Sé lleno. Los que no pasaron, sean llenos allá. Reciban poder de Dios allá. Los que están allá arriba, cierren sus ojos, levanten sus manos. Únanse con este pueblo que está aquí enfrente. Unámonos al Espíritu Santo de Dios, que quiere hacer algo en esta nación. Es el sentir de Dios. Es el sentir de
Dios, es el querer de Dios. Es el tiempo de los Estados Unidos. Es el tiempo de que actuemos. Pastor, deja que Dios te ministre esta noche. Pastor, deja que Dios te ministre esta noche. Hay recursos ahí en esa iglesia que pastoreas. Hay gente con llamado en esa iglesia. Gente que ama la obra, que siente amor por este país, que siente carga, que están cargados y que gimen y que lloran para que Dios abra puertas. El Señor está quebrantando tu corazón.